Letid sur, nou pe kontign nou letid sur le fondement de la vie chrétienne. Amen. E azordi, nou pe pans pou terminn konsernan lalouanz, ladorasion. Amen. E lasemenn dernier, mo fer enn rekapitilasion zeneral. E mo pou terminn avek enn size, e mo vreman krwar ke Lesegner finn met sa dan mo leker. Apartir de vandredi prosin, nou ena enn gro size a pran, e se akoz sa ki mo pou ankouraz zot pa rat zot bann reynion. E le size ki nou pou pran, se le Saint-Esprit. Amen. Amen. E nou pou rant o profon ki e le Saint-Esprit, e le don atribie o Saint-Esprit, le don spiritiel e tou bann kiksoz. Amen. Ey, zot la, zot la, zot la. Amen. Sa pou enn kikenn dir, Zezi Kris pe pou retourne. Pa badine, pa badine, pa badine. Amen. Amen. Lesegner e a laport, kouma mo pe dir zot. Amen. Amen. E pou mwa, pou mo revey sa dan zot, li dir dan laparol de Die, an enn klin dey, Lesegner pou aparet, so lipie pa pou tous anba, nou fer letid, nou kone. Nou tou nou transforme. Enn sel kou, nou gagn vetman de glwar. Bann mor pou al avan. Bann la panse ki nou pou gagn letan gete, pa pou gagn letan gete, Labib kler. Kom lekler e kouma enn zekler, kan nou trouv enn zekler, li enn fraksion segonn. Amen. Se sa ki nou bi, prepar nou. E azordi, mo ankouraz tou dimoun, pa atas avek nanye lor later. Amen. Atas nou ek de soz dan o. Zot la mem? Mo pou baz mwa tou seki mo pou koumanse azordi. E semenn dernier, nou ti get sa, regard ki Labib dir, dir, beni se bann dimoun ki aprann pou loue twa, ador twa. E se sa ki nou pe fer parski li enn benediksion. E mo anvi ankouraz zot. Zot kone ki mo anvi dir zot? Mem o nivo, li bon ki nou dir li, mem o nivo de zot lavi spiritiel, mo pe trouve e nou kapav tande ki zot pe ador Bondie an espri, an verite, dan tout laliberte. Amen. E se sa ki azordi mo anvi dir zot, fot de konesans, lepep li perir. Zot la mem? Amen. E mo fer enn recap, me avan tou, mo baz mwa, avan mo pa kontan, san lir laparol, nou ouver nou Labib, le liv d'Esaïe 61, le verset 3. E nou baz nou boukou sur sela azordi. E le tem de seki mo pou ansegne azordi, o nom de Jésus-Christ, par la présence du Saint-Esprit. Amen. E kouma et enn vre adorater, kouma pou viv li. Zot la mem? Amen. Amen. Li bon d'et enn vre adorater, me selman nou pou al enn tipe pli profon e konprann la signifikasion d'et enn adorater ki ador Die an espri, an verite. Amen. Esaïe 61, le verset 3. Seki ena enn plim, nou bizin zot souligne li. Amen. Amen. Mersi Zezi-Kris. Mo fer lalektir. 61, le verset 3. Mo koumans apartir du verset 3. Pour accorder à ceux de Sion qui sont dans le deuil, pour leur donner de la splendeur au lieu de cendres, une huile de joie au lieu de deuil. Seki ena plim, souligne sa. Un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. Nou tou dir enn espri abati. Dieu pou donn nou enn vetman de louange au lieu d'un esprit abattu, afin qu'on les appelle térébinthe et de la justice, plantation de l'Éternel pour servir à sa splendeur. Nou dir Die mersi pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa, e mo exalte twa, mo glorifie twa, Papa. Bénis chacun d'entre nous, Seigneur Dieu Père. Mo pa le fer nanye san twa. Mo bizin to lagras. Mo amenn tou bann panse kaptif à l'obéissance de ta parole. Mo kouver ce lieu par ta présence. Bénis ton peuple pour recevoir, Seigneur Dieu, Papa, sa lansegnman la azordi. E mo demann twa, Seigneur, fer seki twa to ena pou fer, Père, au nom de Jésus-Christ. Lord, we pray dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Avan nou fer lakonklizion, e mo panse, bann semenn ki vini, nou explik lepep se kwa lalouanz, se kwa ladorasion. Mo fer enn recap an zeneral, seki pa ti la, zot kapav kone. E pou mwa, li baz mwa lor enn sel kiksoz. E nou finn deza dir zot ke Die pou fer nou vinn enn kikenn kom David ti ete. Amen. E Die finn swazir nou pou nou kapav rebatir le temple de la louange, de l'adoration, kouma David ti fer. E nou finn baz nou boukou se dernie tan, sa bann dernie semenn la, pou aprann e pou konpran ki David finn fer pou li kapav gagn lafaver de Die. Zot la mem? E azordi, mo kapav pran enn lexanp, mo kapav, ladernie fwa mo ti explik zot sa. Si ou kone enn kikenn kontan enn zafer, e mo panse pou pler sa dimoun la, ou donn li seki li kontan. Zot pe konpran mwa? Wi, wi, wi. Zot, hein? Ou ofer li, mo pran enn lexanp, fer koumadir mo madam kontan fler, ariv so laniverser, mo pran enn bouke fler, mo donn li. Mo ofer li seki li kontan. Me se sa ki mo vreman krwar ke David finn tap lor enn kiksoz ki vreman inportan, li kone ki Die kontan. Amen. Semenn dernier, mo finn montre zot, nou finn ansegne, e nou finn montre zot ke lamizik li inportan, e nou finn montre ke lamizik kot li sorti, lorizinn de lamizik, se Die limem ki finn kre. E ti ena enn kikenn ki ti ansarz de lamizik, sete Lisifer, e kan li finn tonbe, li vinn Satan. E Lisifer, so nom vedir astre brillant. Li ti enn kikenn telman pre avek Die, li ti pe kondir ladorasion, li ti enn seribin, li ti enn sef de bann seribin, ti pe kondir ladorasion. Nou gete ki'nn arive atraver lorgey, li rant dan so lavi. Me sete enn kikenn ki li ti konn enn kiksoz inportan, lamizik. E se sa ki mo anvi ankouraz bann zenn, mo ti dir sa, mo pou repet li ankor. Fer atansion lamizik, parski nou ti lir semenn dernier, kan li'nn desann, li'nn desann avek so bann linstriman. Amen. Akoz sa ki azordi li pe servi lamizik pou detourn, pou detourn. Mo kapav partaz enn zafer avek zot? Amen, amen. E mo santi pou kapav partaze avek zot. Mo rapel enn fwa, ti ena, mo deza trouv, mo explik zot dan ki kontex. Ti ena enn zanfan ki dan enn orfelina. E sa zanfan la, mo deza partaz sa avek zot, mo krwar. Sa zanfan la, li pa kapav, personn pa kapav kontrol li. Zot konpran mwa? Personn pa kapav kontrol li. Bann la amenn li lopital, e sa lepok la, mo ti dan sa plas la, Die permet, se bann zafer ki nou bizin handle toulezour. Nou pran li, nou amenn li lopital, lopital pe pran li, nou retourn li dan plas kot li sipoze ete. Tann mwa bien. Zot pre pou sa? Wi. Atas zot sintir sekirite. Wi. Ena defwa, Die permet nou trouv kiksoz, e sa kiksoz ki nou trouve la, li fer nou vreman nou lizie ouver. Kan mo'nn amenn li dan sa plas la, e mo pou et fran avek zot, kan pe get zanfan la, mo kapav fran avek zot, wi, zanfan la ti posede. Sa ki permet li fer bann zafer parey. Pa kapav kontrol li. Premie kiksoz ki li'nn rode, tann mwa bien, li'nn rode avek bann dimoun ki travay laba. Bann la dir mwa sel zafer ki li rode, asiz, li met li asiz devan televizion e li get tou bann aktris danse. Tann mwa bien, hein. Kan li pe gete, so lizie vire vinn blan. Sa inn ariv devan mwa. Zot konpran mwa? Bizin enn zafer, mo kapav, bann frer, zot pre pou sa la? Zot pre pou sa la? Kan ou pe get enn kikenn pe kas so lerin dan fim, indirekteman, ou'nn fini konvwat li. E Labib dir kler, si to konvwat lafam de to prosin de to leker, to'nn fini komet adilter. Mem zot pa kontan, mwa pa fer nanye. Mo ouver zot lizie. Amen, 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 amen. Mo ouver zot lizie. Amen, amen. Zot fran, pre la, nou kare kare isi. Amen, amen. Kan li, nou gete, kan ou gete, tann mwa bien, li kre enn kiksoz dan ou latet. Li kre. E se sa, bizin fer boukou atansion. Lediab kone, mo pou dir ou fran e mo pa pou per pou dir ou sa. Mo kapav, Segner Die, mersi Sintespri. Sintespri vinn, vinn dir. Zot kone ena kretien kapav asiz enn zourne pou get bann seri devan televizion. Get seri, pena louanz, pena ladorasion, pena lalektir de laparol. Telman get seri, tann mwa bien. Sa seri la, seri la, kan akter la gagn kalot, zot ankoler ek zot misie. Mo espere zot dakor avek mwa. Kan inn ariv enn serten moman, inn ariv enn bout sispans. Sa manipilasion spiritiel ki ena, sa bann zafer sot dan lanfer. Krwar mwa, mo pe dir zot. Enn zour, Die pou permet nou pou rant bien. Amen, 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 amen. Mo kifer Die pe dir mwa dir sa. Mo prepar mo mesaz, mo pa vinn tous li ditou la. Nou pou ekout seki Lesintespri ena pou dir. Me selman seki mo pou partaz avek zot, li manipil ou panse. Amen. Ou deza trouve, koumadir, akter, aktris inn gagn lager, ou pa pe manze isi, ou? Zot dakor avek mwa? Amen, amen. Se enn manipilasion spiritiel. Sa kiksoz ki pe ariv laba la, gat ou lape isi. Zot pre pou sa? Amen. Mo'nn remarke depi dimoun inn get Tulsi an Lil Moris, madam ki vinn mari dan lakaz. Parski laba seki ena, zot pran sa, zot gete, zot amenn sa dan zot la. Ena mem dimoun koumans atas lake dan lime. Il est écrit, un chef de la famille, c'est le mari. Amen, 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 amen. Okenn benediksion pa pou koule dan lakaz si fam la lao misie la. Amen, misie la bizin lao madam la, lerla benediksion koule. Amen. Li enn ed akote, enn kot, parey, ansam. Me selman bizin fer boukou atansion. Zot la mem? Bann ti dir rozar. Kap legliz pou al get rozar. Dieu merci, sa pa ariv sa mintnan, au nom de Jésus-Christ. Me selman, mo anvi dir zot enn zafer. Kone ki nou gete. Amen. Ok? C'est pas le thème de mon message. Mo kapav kontigne. Maintenant, tann-moi bien, zordi, mo pou fer enn recap de toutes choses. Mo fer enn recap de toutes choses. Nou resi konpran, mo kler la. Nou resi konpran c'est quoi la louange, c'est quoi l'adoration. La louange, se ki mo dir Die mersi pou tou seki li finn fer pou mwa. Mo remersie Bondie. Ladorasion, se enn kiksoz ki mo glorifie Bondie, mo kontan li, mo pas moman dan so prezans, e mo telman kontan li, ki mo dir li seki ena dan mo leker. Per, mersi to enn Die ki to bon. E mo pou et fran avek zot, boukou de fwa, mo dir, Segner, si to pa ti la, kot mo ti pou ete, si mo ferm mo lizie, mo ti kapav dan lanfer. Zot pe ador li pou seki li finn fer pou zot. Zot konpran mwa? E mintnan, nou resi konpran la louange, c'est quoi, l'adoration, c'est quoi. Nou ouver nou Labib, le livre de Psaume 22, le verset 3, li inportan. Zot souligne sa plizier fwa, parski ena bann kikenn finn tir zot lafors ladan. Zot la mem? Amen. Mo kapav explik zot enn zafer. Amen. Psaume, nou lir li avan, nou lir li avan. Le livre de Psaume 22, le verset 3. Se sa ki pe arive dan sa dernie tan. Le verset 3 et 4. Zot la mem? Mo kapav lir li. Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je ne garde pas le silence. Le verset 4. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu de la louange d'Israël. Souligne li. Nou abitie dir li, tu sièges, ena enn sante ki abitie dir, tu sièges au milieu de la louange de ton peuple. Zot la mem? Nou res lor la. Get mwa enn tigit. Swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Zezi Kris dir koumsela, li amenn enn zanfan ver li, li dir koumsela, laissez venir à moi les petits enfants, parce que le royaume de Dieu, il appartient à ceux qui ressemblent maintenant. Zot dakor avek mwa? Amen. Ki pe resanble ek enn zanfan? Enn zanfan, ou dir li koumsa, ou kapav dir li koumsa, sa plim la, li nwar. Li kapav rouz, me ou montre li sa li nwar. Zanfan la pou krwar. Ki mo pe rod dir zot avek seki mo pe konpran mwa bien, mo pou vinn lor la enn ti moman la. Boukou de fwa, nou rod telman konpran kiksoz kot nou pas zis akote de benediksion Bondie. Amen. Zot la mem? Dieu siège au milieu de la louange de son peuple. Zot swiv mwa, hein? Gard sa dan zot panse, mo pou revinn lor la. Mintnan, frer, kifer ou pe explik nou sa? Mo pou explik zot enn zafer. Boukou de fwa, nou rod al konpran kiksoz ki lwin, kan le sinplisite li trouv zis la. Mo pran enn lexanp. Frer, nanye pa pe arive dan mo lavi. Li sinp, to pa'nn pardone. Kiksoz la, li la mem li. Me boukou de fwa, nou pa kapav, nou rod bann lezot repons. Zot la mem? E mo anvi azordi explik zot enn zafer. Regard Pol ek Silas. Dan prizon, lame menote, bann inn bat zot, ki zot pe fer milieu de la nuit, a minwi? Zot pe ador, zot pe loue Lesegner. Kan zot pe loue, zot pran sa parol la, zot met li an pratik, mirak arive. Samem ki Die pe anvi ki nou fer. Amen. Die pa dir nou, nou sorti isi, nou marse, nou ale, nou mars lor nou zenou, nou mont montagn. Tousala, Die pa dir. Die dir, crois et tu verras la gloire de Dieu. Amen. Tou seki to kapav dir, la simplicité de la parole, c'est croire. Zot pe swiv mwa la? Zis krwar. Labib pa konplike li. E kan Zezi Kris explik so bann disip, sete vreman sinp. E se sa ki azordi nou pe rod explik zot, la sinplisite. E ki mo pe rod dir ou la, boukou dantre nou, nou rod telman pran, pran, pran. Bondie beni mwa, donn mwa loto, donn mwa lakaz, donn mwa sa, donn mwa sa. Me nou ki nou kapav ofer a Die, mo pe fer enn recap de seki nou ansegne. Lalouanz ek ladorasion, se mo pran ki ki mo ena, li koumadir enn lofrand, mo pe vinn ofer a Die. Samem ki Die pran plezir. Tous to kamarad, dir, se sa ki Die pran plezir, mo louanz, mo ladorasion. Boukou dantre nou, nou kapav loue, adore, frer, mo pa tro konpran bann sante, partisipe, esey de sante, parski samem ki pou fer laglwar Bondie, samem ki pou ed twa pou ofer lemeyer a Die. Amen. Zot la mem? Boukou dantre nou, nou pas akote. Die, li sinp. Vinn dan so prezans, loue li, ador li. Get ki li dir twa, le Saint d'Israël, li sur la louange de son peuple. Die vini kan so pep ador li, li sinp sa. Kan to pe loue Bondie, Die vini e vinn siez lor seki to pe dir. Zot pe konpran mwa la? Wi, wi, wi. Zot la mem? E seki mo pe rod explik zot, li inportan pou nou loue, adore. Akoz sa ki mo ankouraz zot, dimans matin, kar dan lasemenn enn tipe bloke isi laba, dimans se le jour du Seigneur, organiz zot, vinn dan legliz pou vinn done. Dir kikenn, amen, dir li done. Li inportan pou donn Bondie kiksoz. Ki nou kapav donn li? Die dir tou lor, tou larzan apartenir a li. Nou pa pou kapav donn li ni enn zanimo, ni nanye. Seki nou kapav donn li, e pou leternite ki nou pou donn li, se nou louanz ek nou ladorasion. Zot la mem? Sa enn zafer inportan. Zot la, la? Mo re-explike, sa enn kiksoz extra inportan dan zot lavi. Apartir zordi, le tem de mo mesaz, se sa. Li inportan ki sa vinn sant de zot lavi. Li bon pou ekout kan nou pe prese, li bon pou ekout laparol, me parey kouma nou priye, parey kouma nou lir Labib, li inportan osi ki seki mo pe dir zot la, lalouanz, ladorasion, li form parti de zot lavi de toulezour. Amen. Taler nou pou al gete kouma nou fer. Zot la mem, mo kapav kontigne la, hein? Amen. Mintnan, nou fini osi gete, se kwa le parvis, le lieu saint, le lieu très saint. Kan nou vinn a legliz, le parvis, se sa nou zwenn tou nou kamarad, nou koze, nou riye. Nou, tin, si ena kikenn, mo dir zot, si ena kikenn, kan nou pe zwenn, si ena enn ki problem, enn kikenn li kraz so lipie pandan lasemenn, ou gagn problem, li mal koz ar ou, ale rekonsilie ou. Pli vit ki posib. Frer, les li lot semenn mo fer li, mo pa santi mwa bien. Ena boukou dimoun deza dir mwa sa. Me mwa, dan mo Labib, finn ekrir enn zafer. Pa les to koler, to al dormi ek to koler. Sinp tou. Mo prefer ekout seki li, li pe dir. Amen. Tansion pa ankor rekonsilie. Zot pre pou sa? Tansion fer mo lizie enn kou aswar. Ou pa'nn resi repanti. Ou pa'nn resi al demann pardon. Zot sey imazinn sa. Zot trankil inpe zordi, zot pe tann mwa. Zot la mem? Fer atansion. Regle tou problem pli vit ki posib. Amen. Zot la mem? Amen. Mintnan, Dieu merci. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Mo pou rant dan le creux de seki mo ena pou dir. Mintnan, nou resi konpran, nou zwenn, nou koze. Lalouanz, se enn kiksoz nou tou, nou ador Die, nou loue Bondie avek mem nou lame, nou lipie, e mem avek nou bann mouvman de nou lev pou loue Bondie. E nou ador Bondie, e pa bliye sak parol ki to dir, to bizin pa nek sa parol la nek vid koumsa. Parol la, nou bizin viv li de seki nou koze. Zot la mem ki mo pe dir? Amen. Amen. Mintnan, mo ti anvi explik zot azordi. Boukou dantre nou, zis kan nou vinn legliz, ki nou loue, nou ador Bondie. Zot la mem? Parski zame kikenn finn ansegn zot ke mem kan zot retourn lakaz, zot bizin ena enn lavi kontiniel de louanz ek dadorasion, mem dan zot lakaz. Amen. Se pa trwa fwa lasemenn kot nou. Mardi, mo vini, mo priye. Lindi, mo leve, mo pa priye. Mardi, mo vinn tanto, mo priye. Merkredi, mo pa fer nanye. Zedi, mo pa fer nanye. Vandredi, nou vinn sant enn tigit. Ofet, mo pou et fran, mo kapav et fran avek zot. Amen. Li pa korek si nou pans koumsa. Mo pa pe zet ros dan zot personn, mo pe ansegn tou lemond. Amen, amen. Me nou, lavi de toulezour, se sa mem ki nou pou montre zot zordi, sa mem ki mo pou ansegne azordi, ke mem andeor legliz, nou lavi de louanz, adorasion, li kontigne avek Bondie. Se pa zis dan legliz. E se sa le tem de konet kouma pou vinn enn vre adorater. E se sa mem ki nou pou montre zot, frer. Zame dimoun inn ansegn mwa, frer, mo pa konn sante, mo pa enn mizisien. Tousala, nou pou anglob tousala e nou pou dir sinp. Die pa kone sipa to ena ledikasion. Die pa kas latet to lavwa kouma kanar. Die pa kas latet to pa enn mizisien. Die pa kas latet ar nanye. Seki Die interese avek twa, se to leker. Amen. Zot la mem? Amen. Samem ki nou pou ansegne azordi. Mintnan, mo ti anvi dir zot enn zafer, tann mwa bien, e se le creux de mo mesaz, taler nou pou sant enn sante ansam. E le creux de seki mo ena pou dir, li dir twa koumsela, le liv d'Esaïe 61, li dir twa koumsela, Die finn donn twa enn vetman de louanz au lieu d'un esprit de lourdeur. Zot pe swiv mwa? Amen. Ou mem ou bann sirkonstans dan ou lavi, ou pa anvi sante, se pa ou lemosion ki pou anpes ou sante. Le Sintespri ki dan ou bizin deborde, e ou toulezour, malgre ou fek gagn enn dife dan travay ou sorti, kan ou pe sorti, ou get bann dir ou ki arive? Ou riye, ou donn enn pli zoli sourir. Amen. Ou dir, mo bos enn bon dimoun sa. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Amen, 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 amen. Sa sourir la, soyez, réjouissez-vous dans, soyez tout le temps dans la joie. Aleluya, amen. Malgre les circonstances, bann sitiasion, nou pe bizin vreman traverse. Amen. Mo rapel enn fwa, nou ti ena enn seans brose latet. Mo explik zot enn seans brose latet. E sirtou kot nou travay la, sa ena zori boukou fler, bann avoye sa. Wi, si ou pa ferm laport, sa extra net sa. Amen. Seans brose latet, kan pe desann, bann la pe get mwa par mo figir, mo dir, amenn enn, mo pe riye, mo pe desann leskalie, mo dir, amenn enn gro pake glason pou mwa, mo poz lor mo latet. Li pe desann. Rejoice. Amen, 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 amen. Personn pa pou kapav tous twa si Die pa permet sa. Amen. Zot pe konpran mwa la? Amen. Zot la mem? Ok, mo kapav kontigne. Mintnan, un vêtement de louange au lieu d'un esprit de lourdeur. Savedir ke Labib dir nou, nou kapav revetir. Swiv mwa bien ki mo pe dir zot. Savedir, si mo anvi, konpran mwa bien, konpran mwa bien, si pe fer fre, personn pa kapav obliz mwa met enn triko. Swiv mwa. Fode mo mem, mo ouver mo larmwar, mo rod enn triko, mo pas li lor mwa pou protez mwa. Amen. Savedir ki personn pa pou kapav obliz personn zordi pou nou kapav vinn enn vre adorater de Die. Se oumem ki ou bizin fer sa zefor la. Amen. E personn pa pou kapav fors ou, ni mwa. Amen. Mwa osi, mo pa pou kapav fors ou. Amen. Nou pou ansegn ou, me se enn devlopman. Get to kamarad, dir enn devlopman. Me avan mo al delavan, mo anvi explik zot enn kiksoz. Sa devlopman ki mo pe dir zot la, pa bliye, louanz ek ladorasion, se enn zarm ki Bondie finn donn nou. Amen. Tous to kamarad, dir enn zarm. Enn zarm. Si zot resi realiz sa, akoz sa ki mo pe pran letan pou explik sa. Mo ti kapav, dir tou kalite, non, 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 mo pe pran letan pou explik sa. Amen. Kifer li enn zarm? De lexanp. Premie lexanp, le mur de Jéricho finn tonbe par la louange du peuple. Aleluya. Enn zarm. David, le liv de Psaume, Psaume 34 ou 31, li ti devan Abimelek, li ekrir enn zoli sante. Li deklar fou, me gete, dir, "Seigneur, délivre moi." Kan ou al lir sa, ou pou trouve linportans de la louange. David, kifer David finn reisi dan tou seki li finn fer? Parski li ti enn kikenn ki ti konpran lalouanz ek ladorasion. Amen. Zot la mem? Mo vinn Pol ek Silas, mo termine. Pol ek Silas, kouma zot sorti dan zot sirkonstans? Zot ti kone. E pou mwa, kelkepar, zot kone kan de loue Bondie, Dieu siégeait. Zot ti kone enn zarm sa, tous to kamarad, sakouy li, dir li, konpran bien, louanz, adorasion, se enn zarm sa. Amen. Sakouy li, mo dir, sakouy li, sakouy li, sakouy li. Amen, amen, amen. Zot pe konpran mwa? Mintnan, an plin lete, mo'nn vinn lakaz kot ou, ena boukou moustik, ou pa ti kone sandal moustik existe. Mo'nn rant dan ou lakaz, mo'nn explik ou, mo dir ou, get sa, sa se enn bwat, enn koil. Ena enn zafer ou pik li, ou pik li, ou tir li, ou pik li, ou rap zalimet pou alim li, li pou fer lafime pou touy tou moustik. Si ou gard li dan ou larmwar, kisannla ankor? Hey, koz ar mwa enn tigit. Si ou gard li dan ou larmwar, malgre mo'nn vini, mo'nn dir ou sa, se ou ki pa pou dormi. Parski ou tann zwin. Boukou dimoun dir, kifer moustik vinn zis kot mo zorey? Mo donn zot larepons. Parski zis ou zorey ki tande. Parski kan li pas kot ou lipie, ou pa pou tande. Zot la mem? Zot la mem? Mo kapav kontigne? Li bon zot riye tigit. Amen. Enn zafer ki mo pe partaz ar zot, si mo donn zot li, inn ansegn zot, zot, zot pa fer li, nou pa pran tro dedan. E mo'nn deza donn zot, enn fwa nou ti pe desann, mo'nn deza donn zot sa temwagnaz la. Ti ariv enn sirkonstans kot pe bizin ale, mo'nn met louanz adorasion dan mo loto pou pran Vacoas vinn Port-Louis. Sa enn dimoun ti trouv mwa lor sime, mo pa ti oule fer li sa. Mo met sante for, mo pe sante dan loto, mo pe desann, kouma mo depoze, mo ouver, mo ferm mo loto, nanye pa arive. Amen. Parski se enn zarm, dir enn zarm. Zarm. Zot konpran mwa? Amen. Amen. Mo pa kone sipa bann kikenn deza trouv sa, bann ansien ti pe fer sa. Kan zot ti pe fer louvraz, samem ki nou pou remet dan zot lavi zordi la. Amen. Bann ser ti pe fer louvraz, bann la ti pe sante, vwazin ti pe tande. Atraver de ou sante, vwazin finn konn Lesegner. Amen. Amen, amen, amen. Zot la mem? Lontan ti pe bros sali ek bros. E kan ti pe bros sali ek bros, ti pe fer sa vals la koumsa. E zis sa ler la, ou kone enn sante koumsa. Il est le Seigneur, le Seigneur Jésus. Il est le Seigneur. E lakaz vinn prop tou. Amen. Poukwa? Kifer? Lontan ti ena sa, aster pena. Mo dir zot fran, mo kapav fran, personn pa anonse. Zot la mem? Nou pou remet sa zordi la. Amen, amen, amen. E sa, pa zis, ofet, legliz, se enn feeling. Ranpli zot, kan lakaz, li bizin devide. Amen. Pou revinn ranpli. Si mo ranpli mo loto lor feeling, mo pa roul ditou, li pou res ranpli. Me bizin enn sours ki sa sorti. Kot li sorti? Se dan ou lavi de toulezour. Amen. Mem kan ou ale, ou trouv enn kamarad dan train, li drise, donn enn kalot, pa, dir mo pardonn tann. Inn sorti. Seki ou'nn ramase, inn sorti. Zot la mem? Lerla mem kan ou garde, ou pa met li an pratik, ou si ou riske donn enn kalot, finalman tou li al lakour. Zot konpran mwa ki arive la? Zame to pou kapav montre li Kris. Me tandi kan to ranpli twa, kan to devid twa, lemond. Le liv de Matthieu chapitre 5, li dir twa koumsa, ki to kapav et enn lalimier. Aleluya. To kapav et enn ekleraz ki lemond kapav trouve. Amen. Ki twa ki to ete. Mo kapav kontigne. Amen. Mintnan, ki mo pe bizin fer, frer, pou mo amenn louanz ek ladorasion toulezour dan mo lavi? Mintnan, louanz, adorasion, li pa koumans zis la, me li pou bizin kontigne. La premie soz, se ke, pou et fran avek zot, lontan ti ena enn problem ki ti eklate dan Hiroshima, bann la ti pran enn gro bonm nikleer, bann la ti eklate. Pouf! Tou dimoun ki ti expoze a sa bonm nikleer la, zot deforme. Parski zot ti expoze a radiasion. Amen. Me si ou pa expoz ou avek praise and worship, Amen. ou lavi spiritiel pou deforme. La premie soz ki inportan, seki pe note, ekrir li pou zot pa bliye, mo bizin fer maximum pou expoz momem a bann san, a bann louanz ek bann adorasion. Zot la mem? Mo pran lexanp. Lontan pa ti ena YouTube, pa ti ena nanye, mo koumans a A, mo vinn ziska Z. Donn mwa 10 minit, mo termine. Lontan, kifer dimoun pa ti ena YouTube, pa ti ena CD, pa ti, zot dakor ar mwa, ti ena kaset, bann la pran kaset la, kan fini met sa lor pie, fer vou, aswar, fer dimoun gagn per. Kifer, bann la kan zot sorti legliz, zot pran sante ki zot aprann dan legliz, zot pran li, zot amenn li lakaz, zot kontign sante. Amen. Premie sours de bann san pou amenn lakaz, se ki kan mo vinn dan laprezans de Die, mo bizin aprann momem ouver mo labous. Mem mo pa konn parol la, lontan zot kone kouma ti aprann, lepok ki lontan mo ti zenn, pa ti ena prozekter. Lider reyon zenn la bizin ekrir lor tablo tou bann sante nou aprann, nou al lakaz, nou trap sante la, nou lir, nou sante, e li bon la, li ti enn lintere. E bann zenn, aster nou gagn tou fasilite, e mo pou et fran, zot pre pou sa, pardonn mwa, mo bizin dir li pou ouver lizie. Nou gagn telman tou zafer fasil, nou vinn gra. Lor mo portab aster la, si ou touse, ou rant dan sante, pena okenn sante lemond. Ou nek tous ninport ki sante, pou ena enn sante ki pou zwe selman. Me lontan, kot ti ena sa? Lontan, fode ou galoupe, ou vinn legliz, pou aprann enn nouvo sante, lerla paster inn bizin dibout. Bizin pran lagitar, montre, ale, nou tou nou sant ansam, tap lame. Pandan plizier semenn, pena prozekter, pena nanye. Mintnan, nou ena tout le fasilite, kifer nou pa bizin aprann plis, nou pe aprann mwins. Zordi, mo la pou dir zot, lintere inn perdi. Mintnan, nou pou remet sa lintere la. Amen. Zot la mem? Nou pou remet set anvi, me selman mo pe bizin tou sa bann ti zafer la pou kapav. Mintnan, nou bizin partisipe dan legliz ansam. Amen. Kan zot pe al lakaz, rod enn moman pou zot si koumans mintnan, dorenavan, dan plas ena lezot kiksoz ki pran plas dan ou lavi, mo pran lexanp enn serial ou ninport ki zafer, get sa, mwa pe avoy ros dan zot, mo zame, mo vinn dan ou lakaz, mo vinn trouve, mo vinn dir sa, mo vinn dir sa lor mikro. Si ena pou dir, ou fini dir sa dan ou lakaz. Amen, amen. Zot pe konpran la, dan lamour mo pe explik zot. Pa mal pran mwa personn, zot pe konpran. Ey, zot la? Mo pa vey personn, si ena kiksoz nou pou dir, nou pou dir fran. Ou personelman, bizin vinn dir sa lor mikro. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot. Me selman mo pe explik zot. Mintnan, inn ariv ler pou met plis lintere. Mintnan, frer, ki mo pe bizin fer? Ena tou sante. Si ou pena, ou pa konpran se kwa YouTube, vinn ver nou, ena CD nou pou donn zot. Amen. Zot bizin kouma dir kikenn, mo extra kontan o nivo de legliz, kan zot pa konpran zafer, mo kontan zot vinn anver mwa, e boukou finn fer sa. Amen. Frer, explik mwa sa, nou toultan la pou explike. Me kan ou pena enn sante dan ou lakaz, fer nou kone, nou trouv enn solision pou ou. Ou amenn enn pendrive, si ou pa kone enn pendrive se kwa, pa fer nanye, nou pou aste, nou pou met enn sante, nou pou ed ou pou met li. Zot pe konpran? Santi zot mintnan konserne par rapor a mo lavi spiritiel. Amen. Pa bliye, se enn gran baz, se to viktwar, se enn zarm. Tou sa, se enn zarm, sa. Enn zarm. Zot kone keski se pas, mo explik zot lemond spiritiel. Lediab inn vini, gramatin zot leve, zot gagn problem, misie ek madam ek tou zafer zot gagne. Zot kone ki ditor li fer lediab? Nek zot vini, zot pik enn pendrive, sa zot met zot portab zwe, zot koumans sante omilie de sa sirkonstans. Amen, amen, amen. Li dir, mo pe kraze, li pe sante, li. Ariv sa moman la mem ki to pou gagn to viktwar la, parski pli to pe pronons laparol, "Mon seul abri, c'est toi. Misie pe bat mwa, me Segner, mo glorifie twa. À chaque fois que j'ai peur, je m'appuie sur toi," malgre mo gagn kout balie. Ki arive, to koumans konfes laparol. Zot kone ki, mo pran lexanp. Enn dimoun, enn tantinn, enn tonton, inn fini maltret twa, linn denigre twa net, to nek rant dan to lakaz. To pe netway to lasiet, to pe lav lasiet, li pe sante. Li dir, "Mo fek." Me li pe expect to tonbe mem li. Dan sa moman la, pa montre lediab. Ofet, to lager, li pa kont laser e lesan. Amen. Me kont tou bann lespri. Montre sa li, seki lediab inn servi li pou zet twa anba. Amen. Me montre sa pwisans ki dan li la, ey, malgre to'nn dir mwa seki ena, mo pou lev mo lavwa, mo pou glorifie mo Bondie. Amen. Tou to kamarad dir enn zarm sa. Amen. Nou tou dir expoze. Koumans expoz nou. Mo panse ki bann boukou dantre nou, nou ena enn internet a la mezon. Mo demann zot met enn YouTube. Mo demann zot pa ekout ninport ki sante. Bann langaz ki ou pa konpran, pa ekoute. Parski li pe kapav pe zour mama, ou pa pe konn nanye. Zot la mem? Ekout bann san ki zot pe konpran. Amen, amen. Lerla nou pa kone ki ena par deryer. Zot kone, mo kapav fran avek zot, ena enn sante ki dir mwa, "When Jesus says yes, nobody can say no." Mo pa pou sant sa dan legliz isi, mo fini dir zot bien. Parski loter de sa sante la enn mondin sa. Amen. Zot la mem? Amen. Bizin kone ki nou pe fer. Die ena ase kot nou pe trouve, nou pa konn tou kiksoz, me Die pe ouver nou panse pou nou kapav konpran. Amen. Mo ale, mo delavan, mo delavan. Mintnan, nou bizin expoz nou avek sa bann san la. Ou kontan bann sante indi, met li, ou kontan bann sante tamil, met li, ou kontan bann sante, ouver sa bann sante kretien, silvouple, hein. Ouver sa bann san la, les li gagn koneksion ar oumem. Amen. Amen. Sant li, dir li. Si ou pena internet, li pa enn problem, vinn anver nou, papa. Ena defwa, ena bann dimoun, mo koz, fek mo dir, mo pran lexanp, ena dimoun, ena enn problem finans. Frer, mo pena larzan pou mo travay demin, zot pa abitie apros nou. Ale, koz fran. Frer, nou ena tel, tel zafer, apros nou. Me si ou ena enn mankman spiritiel, kisannla ou bizin aprose? Ou vwazin? Se nou. Amen. Vinn anver nou, frer, mo pena enn CD. Mo pou gete, nou pou rod enn graver, nou pou trase, koupe, pou rode, pou mete, pou donn ou. Frer, mo pa konpran tel langaz, mo konpran li. Nou pou rode, si ou konpran Bhojpuri, nou pou al rod li, si ou konpran Indien, nou pou rod li, nou pou fer maximum pou kapav donn ou bann san, kan ou lakaz, ou loue, ou ador ou Bondie dan laliberte. Zot lamem, tou dimoun ena enn radio lakaz. Me pou radio la, pou donn nouvel siklonn, tou dimoun pou ekoute. Nou bizin ekoute, mwa osi mo bizin ekoute. Me kan laradio la, nou zwe pou Bondie. Zot lamem? Nou tou dir expoze. Koumans expoz nou mintnan. Mo kapav al vit, mo kapav al vit, mo al vit, mo al vit. Sa, li bizin toulezour dan nou lavi. Deziem kiksoz, kan letan bon, pa letan bon kan ena soley, kan ou pe pas dan bann sitiasion korek, ou anvi glorifie Bondie. Fer kouma dir, aster la, la, kikenn nek tap ou laport, vinn, mo etone, demin to gagn promosion, to lapey monte. We, waw, waw, waw. To koumans loue, loue Leternel, kar il est bon, kar sa mizerikord. Me dan bann moman ki to osi to anba, sa osi to bizin loue Bondie. Amen. Zot lamem, mo dir zot fran, mo kapav explik zot, lexanp vinn anao. Si ou met mo, pou et fran, bien rar ki mo kapav met enn radio dan mo loto. Mo, li bon ki mo dir zot sa, zot kapav konpran. Enn radio pou zwe, mo bizin nek tann enn bout nouvel apre, sipa mo koumans met so Mama Karina, mo koupe. Ena enn pendrive, ena plin sante, ena bann sante bien spesifik. Kan mo down, mo kontan ekout li. Parski pou mwa, se enn revelasion, mo kontan ekout li. Amen. Me zot osi, zot bizin ena enn album ki ou al fer ou lavi par rapor a sa ki ou kapav kone. Amen, amen. Ena bann san ki ou kontan. Mo res trankil, to mo Bondie. Kan bann vag monte, toner gronde, to kontan sa sante la. Ou kone kan ou down ki ou fer? Ou al ver enn lasours ki spiritiel. Zot konpran mwa? Zot bizin organiz, tou seki dir organiz mo lavi. Mo konsey tou bann kikenn ki ena bann sante ki pa bizin dan zot portab, tire. Amen. Kre lespas, frer, pena lespas, mo memory card inn ranpli. Non, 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 tir bann kiksoz ki pa bizin, pena lespas. Ena enn ta foto ki pa pe bizin sa. Tire tou sa. Met bann kiksoz ki pou ed ou. Amen. Si mo ouver mo portab, zot pou trouv enn lot predikasion. Ranpli. Mo'nn fini met li dan enn fason ki mo dir kelke fwa fini download, kan mo pena nanye a fer, kan mo pa bril letan, mo met mo earphone, mo ekoute. Amen. Zot pe konpran mwa? Oh, oh. Amen. Amen, amen, amen. Dan le moman bon, le moman pa bon, loue Bondie. Les le chan, le louanz ek ladorasion anvayir ou lavi. Tou seki mo dir, anvayir. Anvayir. Se enn sel kikenn ki pou fer sa. Pandan lazourne, si enn kikenn, mo pou et fran, si zot pa ti fer li, li pa enn problem, Die pou ed zot. Mo pa la pou kondann personn. Nou kapav pas enn lazourne san ki nou kapav dir enn parol ou enn san. Non, non, koumans ed li, koumans oumem, pez enn take, anvayir, swa kapte enn sante, koumans sante, koumans devlop li. Zot kone, ena enn zafer ki apel start dan enn loto. Kan mo met start pou moter la pran. Pou moter spiritiel pran, ou bizin met enn start. Zot pe konpran mwa? Met enn kout amors. Si ou batri inn down, rod de trwa frer vini, vinn pous li. Loto la, pou loto la nek pran enn kout amors. Ou lavi spiritiel, se sa ki nou pe fer zordi, nou pe resarz ou batri pou kapav konpran. Dan ou pe travay, ouver ou labous, sant enn sante. Trouv sa letan, dir trouv letan. Trouv letan. E si enn kikenn pa abitie fer li, mo pou et fran avek zot, li pou pran enpe letan pou zot kapav koumans fer. Me selman koumans ena enn devlopman, enn devlopman. Koumans sant enn sante toulezour. Avan ou al dormi, sey sant enn sante. Ou pe lav lasiet, sant enn sante. Ou pe travay, ou pe al dan bis, sant enn sante. Kan ou pe rant dan travay, sant enn sante. Mo pa kone si enn kikenn bizin dir, "Mama, mood bon zordi." Amen, amen, amen. Li pe panse ou pe sant enn sante, se pa mo dir akoz ou madam. Non, non, ou pe sant enn sante akoz Die. Amen. Ki fer? Li koumans anvayir. Les mo leker et anvayi. Zot pe konpran mwa? Ou pe kapav fer ninport ki travay ou dan ou travay, kre sa latmosfer de louanz, adorasion. Zot kone kan zot pe adore, loue, mo ouver zot lizie spiritiel. Kan zot loue, adore, zot lizie spiritiel ouver, bann anz vinn akote de ou, pe sant ansam avek ou. Amen. Zot kone ki linpak li fer dan lemond spiritiel. Amen. E dan de pwin, mo termine. Mintnan, mo terminn sur cela. Ena enn dernie kiksoz ki pou ed zot, pou zot kapav grandi, se ke a sak fwa, zot pre pou sa, hein? Amen. A sak fwa, toultan, nou abitie tann mem, mem, mem sante. me les oumem ouver pou ou kapav resevwar bann lezot san, e sa bann lezot san la pou amenn lezot kiksoz dan ou. Mo pran lexanp, mo pa konn ou stil de mizik. Sak dimoun, si ou pa kone, mo pou dir ou. Sak dimoun ki la kontan stil lamizik. Amen. Zot la mem? Mwa, mo ena mo stil de mizik. Mo bien kontan rock. Pa hard rock, rock. Amen. Se stil, pa lamizik, stil de mizik. Sak dimoun, ou kontan enn stil arabik, ou kontan enn lot stil. Me rod ou bann stil, al dekouver oumem. Lerla kan ou pou koumans devlop oumem, ou pou trouv bann san de mizik, ou kapav ena bann vie sante ki ou anvi tande, li fasil aster, ou nek tape lor YouTube, ou fini gagn li. Ou rod sa bann san la, koumans par enn koumansman, les sa bann kiksoz la koumans anvayir ou lavi. Lerla ou kone, seki nou pe ansegne, pa pou bizin dimans gramatin kan ou vini, lev zot lavwa, sante ansam ar nou. Zot mem, zot fini vinn enn vre kikenn, enn vre adorater an espri, an verite. Amen. Laba, dan ou lakaz, Amen, amen. dan ou travay. Lerla kan ou pran sa, ou vinn dan legliz, lerla ki ou vinn, tann mwa bien, lerla ki ou vinn enn vre adorater an espri, an verite. Amen. Zot pre pou sa la? Amen, amen. Si ou vinn zis loue, adore dan legliz, ou enn fos adorater. Amen. Parski ladorasion, louanz, adorasion, li bizin toultan kontigne. Amen. Tous to kamarad, enn mod de vi. Zot la mem? Mo terminn sur sela. Mo terminn sur sela. Mo ankouraz, tann mwa bien, mo pou fran e direk. Mo ankouraz tou bann kikenn ki ena enn lavwa kanar. Amen. Mo ankouraz bann kikenn ki mem pa konn Bib, pa konn tap lame. Mo ankouraz enn kikenn ki kapav sanz enn ler dan enn sante. Mo ankouraz bann kikenn ki zot pa mem konpran. Me seki mo pou dir zot azordi, mo pe donn zot enn zarm. E sa zarm la, kan to pou met li an pratik. Zot kone, li sinp sa. Kouma mo pou kone kan mont bisiklet lor enn ladesant vremem serye sa? Kouma mo pou konn sa? Fode ou mont li. Pou kone ke lalouanz ek ladorasion li enn zarm, ou bizin fer li, ou pou trouv ladiferans. Zot la mem? Zot la mem? Amen. Mo terminn sur sela. Mo ankouraz tou bann kikenn vinn enn vre adorater an espri, an verite. Rod bann san, konekte, fer le maximum. Si ou pena okenn kiksoz ki kapav ed ou, frer, mo pena internet, nou pa la, nou bann kikenn ki nou sinp, nou tou parey. Nou pa la pou fer okenn demarkasion. Eh, to pe, non, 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 nou pa sa bann dimoun. Vinn anver nou. Vinn anver enn frer, enn bann ser dan legliz, nou pou ed ou, nou la pou ed ou, pou rod enn CD, ou rod sante ki ou pe rode, nou pou fer tou. Eski nou kapav fer sa, nou tou ansam? E nou tou ansam, nou zwenn pou vinn enn sel bi, pou vinn enn vre adorater an espri e an verite. Zot la mem? Nou met nou debout seswar. Aleluya. Ena enn ti san. Ena enn ti san, ena.